Erru edont tro-dro nav eur e Baiona hag tomm e oa dija an amzer. Degemeret on bet el lise Bernat Etxebarri hag a zo un hentenn deus Siaskeur. Diskouezet eo bet deomp an dañs Euskariz, brav e oa. An doublañ a oa gwisket gant dilhadoù hengounel, tennañ a ra ouzh an dañs klasel. Ha brav-tre ha souezhus e vez war an dañs. Goude-se eo bet ganet deomp ar berz-to ijinet ganto hag a zo ur barzhoneg hengounel deus bro Euskadi. Et ce rappeur montre dans ses textes l'attachement et la difficulté des gens du centre-Bretagne à y vivre, parce que c'est un peu un endroit qui est délaissé. Et c'est aussi là qu'il y a le lycée Diwan. On va maintenant vous faire écouter du coup, André Merlet de Krismen. Evit diskouez hon yezh, ur rap zo bet graet gant ar re option. Ar baotred o deus aozet un tamm rap a kalite farsus e oa. Evit anavezout ac'hanomp un tammig gwelloc'h ha lakaat ac'hanomp da gomz gant an Euskariz, ret e oa dezho kavout piv ha piv gant deskrivadurioù warnomp. Hag farsus e oa peogwir ne gomprenen ket tout ar... Petra emaoc'h oc'h ober? Emaomp deskiñ c'hwega non, espagnol. Ar pelote basque. Unan evit c'hoari pelotenn, unan all evit an dañs, hag aze ur c'hoari anvet an Beretier. Desket o deus deomp dañsoù hengounel euskarat. Met cheñchet hon eus ar rolloù hag hon tro e oa da deskiñ dezho dañsoù hengounel met breizhat ar wech-mañ, ar pachpi. Aze, posupl eo sellout d'an itron Montfort o displeg d'ar c'helennerien euskarat reolennoù ar paled, met ne vefe ket hep sikour ar paotred. Evit echuiñ, profet hon eus dezho ar c'hoari paled breizhat ha bet omp bet er-maez evit ober un displegadenn dezho. En pétanque, c'est fonctionnel, c'est pareil. Ouais, c'est un peu de pétanque en fait. Ouais, c'est sur la. C'est pétanque sur planche. Bon, par exemple, moi je vais prendre les deux boules. Je dois essayer de les mettre le plus proche du petit. C'est quoi le C'est celui qui va lancer. Oh, Ah non, derrière. Oh, Ça vole, ça vole. Tro-dro kreisteiz hon eus kuitaet al lise hag an amzer vat hon eus bet e kresker Baïona evit gwall denis. Petra emaon oc'h ober amañ? Ba bremañ omp er mirdi euskarek e Bayonne, e Baiona. Hag ni zo vont da gwelet penaos 'oa Baiona e-pad gwechall. Ok. Bon, bref, j'ai pas vu beaucoup de Bretons parler le breton. C'est aussi un rôle très important. C'est-à-dire que maintenant, on va l'appeler Paul de Medikuetxea, qui va prendre le nom de la maison de Yuna. Petra ho peus desket amañ? Ah, petra